Kub dlauj yom. Zoo nkauj yom. Kuv cov plaub hau tub dlej. Hmoov nkaus dab dlej na peb. Peb hmoov tso. Wb pais khaws pais nrhiav taws rov. Wb pais khaws khib nyiab, khaws khib nyiab tej dab tej tuas mas hais tsis hais zoo nroog. Puag lub qhov los viv, lawv piv ntev dhau tsis muaj lwm ua, tsis muaj nyiaj, zaum no ces peb npaj mus khaws koom poom ntag na. Hnub no peb npaj mus khaws ntag. Tsis pom lub koom poom nyob qhov twg ne? Mus ib pliag mus txog tom tej tab laj tej hauv puab yeej haus pov tseg thiab. Ua lub xyoo covid na, yus nyob hauv nkas puab tsis muaj nyaj teem. Tsis los puab nyuam lawm tag li ces tsis muaj nyaj siv ces zaum no lawv mus khaws koom poom ntau. Tab sis ntshe covid no ntshe puab tsis tau haus ntshe tsis tau muaj ho. Kuv nyuam qhuav dlog dlej tag, nyob tso kuv dlog dlej tag. Dlog dlej tag.